Ey, nadie subió. Vale. Bueno, vamos para arriba entonces. Entonces dale. Nosotros tenemos que tomar este punto aquí. Vayan con él. Ey, díganlo ustedes hacia allá. Por allá hay uno corriendo, véalos. Le llegaron. Hablen por radio. Hit. Eo. ¿Dónde? Sí, sí, uy. Uy, cuenta. Me toca con el cueco, weón. Parce, si lo sacan, grita duro el hit para yo saber que lo sacan. Le copio. Así como se está posicionado a sus 3 en el estanque ahí arriba, más o menos a 20 metros se está moviendo, Dani, se está... Voy. Para su derecha, Dani, para su derecha. Breve. Bien. David, a sus 10, David. Arriba de la montaña, se está apuntando. Buena. Qué buena, weón. Qué pena, weón. Por allá hay enemigos. Nos dieron la vuelta, cuenta. ¡Oye!
Pena, weón. Van tres en la puerta. Están ahí, Azul. ¿Es azul o verde? ¡Sí! ¡Sí! Salía. ¿Cómo? Salía. Hit. Ah, Santi. De hace rato estábamos gritando que azul. No. Carlos, estoy con usted. Buena. Uy, cuánto vale. Pena, weón, es que detrás suya hay más gente. Sí, pero es que detrás suya hay más gente, qué pena, weón.